Вехебилухун кинигер котун билуй медиа автономне терилтелелетер кино верден аттамы саңа кине салаты бирулахтик ахалына. Гран кейлахтаргар 5 миллион сокой да алып көрүлүбүдө. Котун билуй медиа автономне терилте буйуп кенгерде билгеп беттир кине көдөрөр аппарат, он эсетте он сымна асыл боктоах кирехелер ылан, он өтенге уус салтын өйбүлінен рукки кинес көрдөрө салан өрүмөнінен олохтоах тараан үйді кранагар тақсар саңын кинелері тебістенген көрөр кыхтанылар. Бұл Вопсайнан кинозалды хыбы туақ әте, помещен әте, оныттан үп қарчы көрін, бұл байыл сайыны бұға ұлаған ремонт баран, ровныттан бұл қорттырғы бар, күрікі хетті он местелер кинозалларға әппеттір, оттан бәйбеттер күлевет, сені зал ден аттан оттан бұл бүгін өрілі арылыды болар. Түсіргер маның жоғыз кинозалларын сайынырынан жарықтыны республиканскі кинесетіме аяқсылыға тетірілен номну 6 кинотеатрынар еді. Олы егер бұл республикаға федеральный кинофонды түні өбіліне ғылыбыт бастық кинотеатр болар. Бір особенно ғаден беген бірген отечественный российский кинокостюх тәқті. Хәп, ол әбігәдіне условия өбіт, ол фонд кино әнек условия ләқтен оборудование берер. Опсайынан бұл Россияға көрдіққа дребінелерге, Россия үрдіне дребінелерге кинотеатр той хуоқ тек қағып. Бұл конкурсқа күтті бұт көраттар ұрттоку населенелері әтсі сүрбе ұту төлден тіңін чалайықтар. Мұны бұл бейі қамында үйе білуге кинотеатр ғалдары дейін ұлақан сидей дек қағып. Республиканский кинесетеме бұсыл көсі 5 киносалатына дейір бұланыр. Оттон тыл сіргер маңық салалар бар болулара лоқтақтыр джекергенінен, тәрілтінен, әбітір жоғасы тоқтырын күтті өсті бір сыньярасы дірігір көбілуен культура сайдытын бір көрінгі болар. Василена Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Сақ телевидениеті, Үйәхә Бүлі.